Imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. W sprawiedliwości ujrzał Twoje oblicze, nasycał się Twym widokiem, gdy ukaże się Twoja święta chwała. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, tymi słowami z psalmu rozpoczynamy nasz udział w tej obecnej porannej Eucharystii, przeżywając 15. niedzielę zwykłą. Prosimy w szczególny sposób za wszystkich nas, za nasze wspólnoty parafialne, za nas tutaj obecnych, za nasze rodziny, abyśmy byli Bogiem silni, prosząc i wzywając orędownictwa Matki Bożej, w tytule Matki Bożej Trokielskiej przeżywaliśmy te uroczystości, więc w szczególny sposób wzywajmy jej orędownictwa we wszystkich naszych intencjach i prośbach. Ogarniamy modlitwą wszystkich ludzi chorych i cierpiących, samotnych, tych, którzy znajdują się z dala od swego domu, aby krzyż swego cierpienia, samotności złączyli z krzyżem Jezusa Chrystusa dla naszego wspólnego uświęcenia. Za wszystkich powolanych z naszej wspólnoty parafialnej, z naszych rodzin, modląc się również do Boga o święte powolanie kapłańskie, zakonne i misyjne, polecamy Bożemu miłosierdziu naszych zmarłych, bliskich, znajomych, krewnych, zmarłych kapłanów, zmarłego księdza Józefa, wszystkie dusze wszyscy cierpiące, wypraszając dla nich laskę oglądania Bożego oblicza w niebie. Pragniemy modlić się za nasz chór parafialny, prosząc dla nich, dla ich rodzin, zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Najświętszej Panny Maryi, dary Ducha Świętego w realizowaniu swego życia ludzkiego i powołania chrześcijańskiego. Także jako modlitwa wiernych prosimy w prośbie dziękczynnej Panu Bogu za utrzymane dary i łaski, za przeżyte 35 lat życia w małżeństwie Aleksandry i Heleny Skrypkowskich, z prośbą dla nich, dla ich rodziny, o zdrowie, Boże błogosławieństwo, wierność przy życzeniu małżeńskim, a także opieką świętej rodziny na co dzień dla nich wszystkich. Przeprośmy teraz Pana Boga za nasze grzechy i słabości, abyśmy z czystym sercem mogli uczestniczyć w tej ofierze, a uczynimy to podczas obrzędu pokropienia wodą święconą. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący i wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także i nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów w nas źródło swojej łaski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Błogosławimy Cię, wielbimy Cię. Dzięki Ci składam, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże Królu.
Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodca, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Pan, tylko Tyś najwyższy. Z Duchem Świętym w chwale. Módlmy się, Boże, Ty ukazujesz błądzącym światło Twojej prawdy, aby mogli wrócić na drogę sprawiedliwości. Spraw niech ci, którzy uważają się za chrześcijan, odrzucą wszystko, co się sprzeciwia tej godności, a zabiegają o to, co jest z nią zgodne, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan: podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam powracają, dopóki nie nawodnia ziemi i nie użyźnia je, nie zapewnia urodzaju. Tak, iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich. Nie wraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem, i nie spełni pomysłu swego posłannictwa. Oto Słowo Boże. Czytanie z listu świętego Pawła Apostola do Rzymian. Bracia, sądzę, że cierpień teraźniejszych nie można stawić na równi z chwałą, która ma się w was objawić, bo stworzenie upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie Bożym zostało poddane marności,
nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który jej poddał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia, lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, i my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała. Oto Słowo Boże. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrало się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsce skaliste, gdzie niewiele miało ziemi. I wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzeni. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na żyzną ziemię i plon wydały, jedno 100-krotny, drugie 60-krotny, a inne 30-krotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Przystąpili do niego uczniowie, zapytali, dlaczego w przypowieściach mówisz do nich? On im odpowiedział, wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dodane i nadmiar mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą wówczas również to, co ma. Dlatego mówią do nich w przypowieściach, że otwartymi oczami nie widzą i otwartymi uszami nie słyszą, ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednie Izajasza. Słuchać będziecie, nie zrozumiecie, patrzeć będziecie, nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu, ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieć, ani uszami nie słyszeć, ani swym sercem nie rozumieć. I nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło zobaczyć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarna posiane na drodze. Posiane na miejsce skaliste oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje, ale nie ma w sobie korzenia, lecz jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się zalamuje. Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i uluda bogactwa zagłuszają słowa. Także zostają bezowocne. Posiane w końcu na żyzną ziemię oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon, jeden 100-krotny, drugi 60-krotny, inny 30-krotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie.
światłości serc, przycina. Миловане у Христі Пану, брати і сестри, так як ми ведаем з нашага рэлігійнага вопыту таксама, разважаючы Божае Слова, вельмі часта Пан Езус у Евангеліі ужываў гэтых прыкладаў, узятых з жыцця, которые называюцца прыпавесцямі таксама, дзякуючы якім даносіў тыя праўды, которые звязаныя з нашым рэлігійным жыццём, звязаныя таксама з нашым людскім функцыянаваннем, з нашымі ўзаемаадносінамі з Богам, з бліжнімі. Дзякуючы гэтым прыкладам, гэтым аналогіям, узятым з жыцця, кожны чалавек разумеў, якую праўду даносіў Езус Христус да кожнага чалавека. Сёння мы таксама з'яўляемся сведкамі таго, як Езус Христус пры дапамозе прыкладу таксама ўзятага з жыцця, а менавіта прыклад з зернем, з насеннем, яшчэ раз акцэнтуе нам тыя праўды, звязаныя з нашым увогуле людскім функцыянаваннем, так будзем гэта называць. Зерня, браты і сёстры, кожны з нас і чалавек, который узрастае, і чалавек старэйшы, добра ведае, як выглядае зерня, што гэта такое. Мы ведаем, што гэта з'яўляецца чымсьці дробным зазвычай, маленькім, которое, можа, нават мае выгляд чагосьці непрыгляднага. Не заўсёды чалавек нават можа заўважыць, што гэта зерня. Аднак Пан Езус кажа, што менавіта пры дапамозе гэтага прыкладу чалавек зразумее тыя вартасці, которые Бог дае нам у жыцці. Зерня, мы добра ведаем, каб прынесла плён, плод, то для яго патрэбна што? Напэўна, патрэбна, як мы пачулі паводле святога Евангелія, добрая зямля, добрае месца. Каб гэтая зямля была добрая, чалавек павінен што лагічна зрабіць, мы таксама разумеем, заінвеставаць сваю працу, каб выпрацаваць гэтую зямлю. Пазней чалавек павінен зноў жа праз высілак, праз працу пасадзіць гэтае зерня. І выдавалася б, што на гэтым усё скончана. Аднак, як мы ведаем, таксама зноў жа з гэтага нашага штодзённага жыцця, далей чалавек павінен гэтае зерня глядзець, інвеставаць свой час, мець цярплівасць таксама, дакладваць тых высілкаў розных, укладваць, напэўна, якіясьці матэрыяльныя даброты, дзеля таго, каб гэтае зерня пачало ўзрастаць. Пазней павінен ён сцерагчы гэтае зерня ад розных шкоднікаў, ад розных раслінаў недобрых, которые могуць заглушыць. І пазней можа чалавек спадзявацца, што атрымае якісьці плод. Калі чалавек папросту не будзе інвеставаць свой час, свой высілак у гэта ўсё, то так, як мы чуем паводле сённяшняга святога Евангелія, будуць розныя тыя аказіі, спакусы, которые будуць заглушаць гэтае зерня, которые не дазволяць яму ўзрастаць, которые перашкодзяць у тым, каб у будучым атрымаць гэты плод. Браты і сёстры, і гэтым зернем у нашым жыцці з'яўляюцца ўсе тыя вартасці і дары, которые Бог дае нам ад самага пачатку. Гэтым зернем нашым з'яўляецца у нашым жыцці і з'яўляецца, напэўна, і святыя сакраманты, которые звязаныя з тым, што, дзякуючы гэтаму, чалавек будзе ўзрастаць у свае веры. Увогуле, наша людское жыццё таксама з'яўляецца тым зернем. Мы ведаем, браты і сёстры, што нашыя здольнасці таксама, усе тыя магчымасці, пакліканне Бог дае іх нам як зерня, як штосьці першапачатковае, маленькае. Бо, напэўна, Бог у сваёй прадбачлівасці добра разумее, што толькі тады чалавек зрэалізуецца, тады чалавек будзе гэта берагчы, калі праз сваю працу, праз свой высілак, праз тое, што зможа інвеставаць свой час, будзе развіваць гэтае зерня. Бог, напэўна, мае тую магчымасць, мае ўсемагутнасць даць нам адразу ўсё, каб мы атрымалі. Але Бог, напэўна, добра разумее, што спосаб выхаваўчы такі. Гэта не з'яўляецца чымсьці добрым і правільным. Чалавек павінен праз сваю працу, праз свой высілак, праз інвестыцыю гэтых вартасцей у сваім жыцці развіваць усё тое, што атрымаў. Зноў жа той аналогіяй з нашага жыцця мы добра ведаем, браты і сёстры, калі чалавек хоча асягнуць якісьці рэзультат у навуцы, у спорце. Гэта таксама тая аналогія, праз якое таксама сённяшняе Божае Слова кажа, павінен знайсці час, павінен, напэўна, змушаць сябе, павінен таксама патрабаваць ад сябе праз самадысцыпліну, праз адмову ад якіхсьці слабасцей.
Тады чалавек добра можа разумець і спадзявацца, што можа атрымаць якісьці рэзультат, можа чагосьці ў сваім жыцці дабіцца. Калі гэтага ўсяго забракне, то нават калі чалавек і здольны, як мы ведаем, мае гэтыя здольнасці, магчымасці, то, напэўна, з цягам часу гэтыя здольнасці будуць занікаць, і чалавек у канчатковым рэзультаце не прынясе гэтага рэзультату. Тое самае ў нашым жыцці звязанай з нашай верай, браты і сёстры. Мы атрымалі гэты дар ад Пана Бога. Атрымалі яго таксама праз сваіх родных, праз бацькоў, праз выхаванне. І далей толькі ад нас будзе залежаць, чи я зраблю гэтую глебу свайго жыцця добрай, спрыяльнай, ці я буду таксама інвеставаць свой час, высілак, магчымасці на тое, каб гэтае зерне развівалася. Тады, браты і сёстры, чалавек праз якісьці час можа спадзявацца гэтых рэзультатаў, гэтых пладоў, которые дапамогуць мне далей годна жыць і рэалізоўваць маё земскае жыццё. Браты і сёстры, Пан Езус, калі вучыць нас у святым Евангелі адносна гэтых спраў усіх, Ён ніколі не казаў, што справа рэлігійнага жыцця і ввогуле наша людское жыццё з'яўляецца справай якойсьці простай, што гэта не патрабуе якіхсьці высілкаў. Наадварот, Пан Езус сказаў, што нашае жыццё рэлігійнае і штодзённае патрабуе пастаянства, патрабуе таго, каб чалавек дбаў пра яго, высцерагаўшыся зла, быў чалавекам чуйным заўсёды. Тады, напэўна, гэта ўсё прычыніцца да таго, што чалавек будзе мець гэтую сатысфакцыю, самазадавальнення ў добрым гэтага слова значэння з выкарыстаных магчымасцей і з пражытага часу, бо, напэўна, заставяць пасля сябе тыя сляды, дзякуючы якім іншыя людзі таксама будуць разумець святое Евангелие і будуць абвяшчаць добрую навіну аб збаўленні. Перад намі, браты і сёстры, напэўна, вялікае і адказнае заданне, і мы молімся да Духа Святога, просім Бога Айца Всемагутнага, каб Ён нас адорваў патрэбнымі дарамі і ласкамі, каб, дзякуючы ўсім тым вартасцям, которые мы атрымоўваем, супрацоўніцтву з Божай ласкай, мы змаглі годна пражыць наша земскае жыццё і ў будучым часе асягнуць вечную ўзнагароду ў небе. Няхай добры ўсемагутны Бог благаславіць для нас, для нашых сем'яў, каб мы ўсе разам паводле Божага Слова змаглі гэтыя цэлі зрэалізаваць. Amen. Wyznajmy naszą wiarę, wierzę w jednego Boga. Otwórzmy nasze umysły i serca na słowo o Królestwie Bożym i módlmy się gorąco do naszego Boga w niebie. Za Kościół święty, któremu Zbawiciel powierzył dzieło objawienia prawdy, aby ją wytrwale głosił dla wszystkich ludzi. Ciebie prosimy.
Za ludzi chwiejnych wierzę, aby nie odeszli od niej pod wpływem cierpienia lub trosk doczesnych. Ciebie prosimy. Za ludzi szukających Boga, aby odnaleźli Go w osobie Chrystusa. Ciebie prosimy. W prośbie dziękczynnej Panu Bogu za otrzymane dary łaski, za przeżyte 35 lat życia małżeńskiego Aleksandry i Heleny Skrypkowskich z prośbą dla nich o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę świętej rodziny i dary Ducha Świętego na co dzień. Ciebie prosimy. Za chór parafialny, za całą naszą parafię, prosząc dla nich o zdrowie, Boże błogosławieństwo, potrzebne dary łaski na co dzień dla nich i dla ich bliskich. Ciebie prosimy. Boże Ojcze Słowa, które zamieszkało wśród nas, aby objawić światu Twoją prawdę i dobroć, przemień nas słabych i opornych w dobrą glebę przyjmujących ziarno Twojego Królestwa. Przez Chrystusa Pana naszego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wejrzyj, Boże, na dary błagającego Cień Kościoła i przemień je na pokarm duchowy dla Twoich wiernych, aby przyjmując go wzrastali w świętości przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Za prawdę godne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty stworzyłeś wszystko, co jest na tym świecie i sprawiłeś, że zmieniają się pory roku. Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i poddałeś mu wszechświat godny podziwu, aby w Twoim imieniu panował nad całym stworzeniem i chwalił Ciebie w Twoich dziełach przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego z wszystkimi aniołami wychwalamy Ciebie, z radością wołając. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twą. Są na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący, Wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc:
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Twoje zmartwychwstanie i oczekuję Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym, z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Czego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Królestwo i potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój pachański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, laskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miluję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone, ach, żaluję zamysłości, jedyny dla Twych.
Módlimy po usileni Twoimi darami prosimy Cię, Boże, aby przez uczestnictwo w tym sakramencie wzrastał nas Jego zbawienny owoc przez Chrystusa Pana naszego. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем, браты і сёстры, 15-ю звычайную нядзелю. На гэтым тыдні, у сераду 15-го, успамін святога Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла. Гэта таксама дзень імянінаў нашага пастара, біскупа Владзіміра. Поэтому асаблівы спосаб будзем маліцца за нашага біскупа і за наш дыяцэзіяльны касцёл. 16-го у чацвер успамін на свяцейшай панны Марыі з горы Кармель. 18-го у суботу успамін мучаніцкай смерці благословленной Мар'яны Бернацкай, святароў і жыхароў Гродна і ваколіц, которые были расстраляны ў 1943 годзе фашыстамі на форце каля Навумавіч. Праз іх заступніцтва будзем узносіць нашыя малітвы да Бога, молячыся таксама аб ласцы, супакоі, адзінстве для нас, для нашых сем'яў, для нашых парафіяльных супольнасцей. І таксама 19-го ў нядзелю падчас святых імшаў у зборах веравання будзе прызначана на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Перажывалі мы урачыстасці ў тракелях, асаблівы спосаб. Усім дзякуем за ўдзел у пілігрымаванню, пілігрымцы таксама за супольную малітву ад імя, напэўна, нашага біскупа і кожнага з нас за нашу салідарнасць. Няхай далей у нашым жыцці не забракне гэтага сведчання веры. Праз удзел у падобных акцыях, таксама ў пілігрымках, у супольных малітвах і таксама просім Бога Айца пра заступніцтва Маці Божай Тракельскай за нашыя сем'і ў асаблівы спосаб, за ўсіх нас, выпрашаючы патрэбныя дары і ласкі і таксама вернасць нашаму пакліканню да святасці. Таксама падчас гэтых урачыстасцей наш біскуп Уладзімір рашэнням, дэкрэтам ксяндза Андрэя, который у нас тут працаваў, скіраваў на далейшую душпастарскую дзейнасць, працу у парафію Гродна катедра. На павышэнне пашоў. Поэтому будзе там, ён уже там быў і зноў вяртаецца, поэтому можа і зноў тоже таксама у нас пабудзе, і зноў вярнецца. Поэтому гэта таксама цыклічнасць у касцёле. Біскуп ягоным рашэннем, таксама сваім рашэннем накіроўвае яго да далейшай дзейнасці там, поэтому асаблівы спосаб. Дзякуем для ксяндза Андрэя за паслугу, за абвяшчэнне Божага Слова, таксама за супольныя малітвы разам з намі, і ў асаблівы спосаб будзем маліцца за яго, за ўсіх тых людзей, которым ён будзе абвяшчаць Божае Слова. І таксама дзякуем клерыку Максіму, які таксама в бліжэйшым часе заканчвае практыку тут у нас у нашай парафіі, поэтому таксама запэўніваем яго аб малітве і свайго боку таксама просім іх аб малітве ў нашай інтэнцыі. Няхай добры і ўсемагутны Бог благаславіць для іх і для іх блізкіх. Такія інфармацыі, парафіяльныя нашы аб'явы, поэтому ўсім вам яшчэ раз сардэчна дзякуем таксама за супольную малітву, за ахвяры, за дары, дапамогу, за ўборку касцёла таксама для груп жывога ружанца, для міністрантаў службы алтара, для хору касцельнага таксама дзякуем за ўпрыгожванне нашай літургіі. Няхай добры ўсемагутны Бог адорвае патрэбнымі дарамі і ласкамі і для Александра і Елены Скрипковскіх, которые дзякуюць Пану Богу за пражытыя гады жыцця сумеснага, таксама складаем сардэчныя пажаданні. Няхай добры всемагутны Бог благаславіць для іх сям'і. Цяпер будзе выстаўленне найсвяцейшага сакраменту. Памолімся літаніяй да найсвяцейшай крыві Езуса Хрыста. Пан Езус нас благаславіць, каб мы гэты дзень і тыдзень змаглі перажываць для ўласнага пажытку і для Божай хвалы.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, krwi Chrystusa wcielonego Słowa Bożego, krwi Chrystusa nowego wiecznego przymierza, krwi Chrystusa przekonania w ogrójcu spływająca na ziemię, krwi Chrystusa tryskająca przy biczowaniu, krwi Chrystusa brącząca spod cierniowej korony, krwi Chrystusa przelana na krzyżu, krwi Chrystusa zapłatą naszego zbawienia, krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, krwi Chrystusa, która w Eucharystii pojesz i oczyszczasz nasze dusze, krwi Chrystusa zdroju miłosierdzia, krwi Chrystusa zwyciężająca złe duchy, krwi Chrystusa męstwa męczenników, krwi Chrystusa mocy wyznawców, krwi Chrystusa rodzące dziewice, krwi Chrystusa ostoju zagrożonych, krwi Chrystusa ochłodu pracujących, krwi Chrystusa pociechu płaczących, krwi Chrystusa nadzieję pokutujących, krwi Chrystusa otuchu umierających, krwi Chrystusa pokoju słodyczy serc naszych, krwi Chrystusa zadatku życia wiecznego, krwi Chrystusa wybawienia dusz z otchłani czystcowej, krwi Chrystusa wszelkiej chwały i czci najgodniejsza. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, któryś jednorodzonego Syna swego ustanowił odkupicielem świata i krwią Go dal się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać ochrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy radowali się wiekuistym szczęściem w niebie przez Chrystusa, Pana naszego. Pod Twoją obronę. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swojej męki. Daj nam tak uczciwie otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.